Nih kita lihat bazar UMKM di daerah Cinere, Maruyung. Deket banget sama Kubamas Depok. Dan ini lagi ada acara bebas karaokean. Abang di sini buka stand untuk konsultasi hukum. Ada apa aja nih Bang? UMKM di daerah Cinere Maruyung ini nih. Apa aja kebanyakan? Kebanyakan kuliner makanan. Kuliner makanan. Kayaknya belum pernah ada ya Bang ya. Stand yang buat ini. Buat konsultasi hukum. Kayaknya belum ada ya di bazar-bazar ya. Orang Depok kayaknya belum ada yang bikin nih. Lawyer-lawyernya nih, pengacaranya nih atau LBH-nya nih Bang.